ẹ jẹ́ ká jọyọ̀ ká dámú so kájọ dúpẹ́. ẹ jẹ́ ká jọyọ̀ ká dámú so kájọ dúpẹ́. Olúwaṣeun Adéoyè kájọ dúpẹ́. Bàbá ọdún tán mi o kájọ dúpẹ́. Ó ti pé 60 ọdún o kájọ dúpẹ́. Ẹ jẹ́ ká jọyọ̀ ká dámú so kájọ dúpẹ́. Ká jọyọ̀ ká dámú so ọkọ Arẹwà Mojísọ́lá Ayọ̀ọ́lá o kájọ dúpẹ́. Ẹ jẹ́ ká jọyọ̀ ká dámú so kájọ dúpẹ́. Ó yá o ẹ jẹ́ ká jọyọ̀ ká dámú so nítorí bàbá Olúwaṣeun. Ẹ jẹ́ ká jọyọ̀ ká dámú so nítorí pásítọ̀ Olúwaṣeun Adéoyè Ọdúntàn, ọmọ bàbá late Emmanuel Adéjùmọ̀ Ọdúntàn, ọmọ ìyá Olúwabùnmi Ọdúntàn, ọmọ wọn ní agboolé Màpó ní ìlú Ìbàdàn. Ìbàdàn ọmọ àjòròsùn, Ìbàdàn ọmọ àjẹgbíjẹ karahun, ọmọ àfikara ń fọ́rí mu. Ìbàdàn mèsì ọgọ́ ní ìlú Ògúnmọ́lá, ìlú Àjàyí Ògídé Olú oníkànga àjípọn, ìlú Ògúnmọ́lá olójogbo kẹ̀ríkẹ̀rí níwájú ológun. Ilé o ọmọ Ìbàdàn, Àwùjalẹ̀ ló ní Ìjẹ̀bú, Aláké ló lẹ̀gbá, Irúwá Ògìrìwá ló pinlẹ̀ Ìbàdàn ní ilé bàbá rẹ̀ tó bí ọlọ́mọ lágboolé Màpó. Ó lè ṣe bí bàbá mi. Etí ṣojàre. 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 Bàbá tó mọyì ọmọ. Etí ṣojàre. Ó lè ṣe bí bàbá mi. Etí ṣojàre. Bàbá Adédayọ̀ mi. Etí ṣojàre. Bàbá Dámilọ́lá. Etí ṣojàre. Grandpa Olúwaṣeun. Etí ṣojàre. Etí ṣojàre. Ó yá o pásítọ̀ Olúwaṣeun, pásítọ̀ Adéoyè Ọdúntàn, ó kú oríire òní, igba ọdún kan, ẹ̀sìn ọ̀pá jẹ́ kó pẹ́. Ìwọ lọmọ Ìbàdàn, ọmọ agbọ́gbọ́gbọ́ má gbọ́, ọmọ agbọ́ yàyà má yà. Ó ní nítorí kíni? Ó nítorí mo lọ́lúwa tó tó gbójúlé, ó nítorí mo lọ́lọ́run tó tó fẹ̀yìntì. Ìlẹ́ o ọmọ Ìbàdàn, kí ni ṣóòná ṣóòṣù ọ̀ni? Kí ló jẹ lánàá? Ẹran ṣíkì ni. Kí ló fi jókòó? Kùsì iṣẹ́ àní. Ìlẹ́ o ọmọ Ìbàdàn, kí ni ṣóò? Ó yá o ọkọ Arẹwà Mojísọ́lá Ayọ̀ọ́lá. Ìlẹ́ o bàbá Adébáyọ̀, bàbá Dámilọ́lá, Grandpa Olúwaṣeun, ó kárẹ̀kẹ́ alábòjútó owó, olùtọ́jú owó, olùbánifowópamọ́, àkáńtàǹtì tó mòye, ọlọ́pọlọ pípé, olùṣọ́ àgùntàn. Ó ní bó bá kù sísì sọ́wọ́ mi, ó ní máa fi ṣiṣẹ́ Olódùmarè ni. Ó ní bó bá kù sísì sọ́wọ́ mi, máa fi sọmọ Ìbàdàn lálejò ni. Nítorí pé kí ni ọmọ Ìbàdàn yìí jẹ́ báhùn. Ó kárẹ̀kẹ́ òkú ọdún, igba ọdún kan, olùṣọ́ àgùntàn Olúwaṣeun Adéoyè Ọdúntàn, àwọn Ògùn province. Wọ́n ní kí n máa kí ọ gbogbo àwọn RCCG, Jesus the King. Wọ́n ní kí n máa kí ọ Pásítọ̀ Adéòtí. Wọ́n ní kí n máa kí ọ àwọn boys Adébáyọ̀ Dámilọ́lá. Wọ́n ní kí n máa kí ọ Pásítọ̀ Olúwaṣeun Adéoyè Ọdúntàn, gbogbo àwọn Ògùn province. Wọ́n ní kí n máa kí ọ àwọn PICP. Wọ́n ní máa kí ọ APICP, CSR. Wọ́n ní kí n máa kí ọ èmi ìyá rere, ìyá àwọn ọmọ rere, aya ènìyàn rere àti ọ̀rẹ́ ènìyàn rere. Mo kí ọ igba ọdún kan, àṣeyí ṣàmọ́dún, a ó jọ ṣàmọ́dún ṣẹ̀mí ní lágbára Olúwa. Ẹ bá mi dúpẹ́ fọlọ́run ọba. Ẹ wá bá mi dúpẹ́ fọlọ́run ọba, ọba tí ò dójú àdúrà tì mí.
Barugudu.